Kwa majina naitwa Doto Majuto Chamweneo, natokea Sagarabii Gombo, mtaa Nyerere. Majiko banifu nimejifunza namna ya kuyatumia. Yanatusaidia kutokuwa na macho mekundu, kupunguza moshi, na washauri wa mama wenzangu tuwe tunatumia majiko banifu ili kusaidia kupika chakula kilicho bora, safi na salama kwa familia zetu. Tunawashukuru Livia kwa kutuletea mafunzo ya majiko banifu, pia kwa kutugawia majiko banifu. Tunapika vizuri, safi na salama kabisa, bila changamoto yoyote. Na yanatumia mkaa kidogo na kuni kidogo. Kwa majina naitwa Damaris Charles Machite. Natokea kijiji cha Msingisa, kata ya Sagara, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Naishi katika mtaa Kisimani. Nashukuru sana kwa huu mradi uliotufikia. Mradi wa Livia waliotuletea majiko banifu. Majiko banifu yametupa faida nyingi sana. Cha kwanza, kutupunguzia moshi, kutupunguzia hata ule uharibifu wa kuungua kwa watoto. Imetusaidia tu, faida ni nyingi sana tulizopata. Na tunashukuru sana kwa kutuletea majiko banifu. Na tunashukuru kwa huu mradi ambao umetufikia kwa sisi vijijini. Na tunaomba sana katika mradi huu uendelee kutuletea na miradi mingine, na tunashauri wa mama wenzetu usiku na saa tusiwe tunazuba, kwa sababu tunatumia mkaa kidogo, tunatumia kuni kidogo, na tunapata faida sana kupika chakula kwa urahisi. Na kipindi kama cha mvua unakuta jiko linaweka joto kwa masaa 2-3, unaweza ukabandika maji kama ya kuoga, unaweza ukaoga.